use nuh kwewa. Kuloh ke ekuh ohiyac kuht puhlakihn ahkkweye kuht ke pacl se inge. Ekuh wo nuh suwos suc an, paing kowos nuh kwewa, ye mwet lasr nuh kwewa ma fin facluh. Kuht in oraclah alu fototo lasr met, kuht kuh fahsrwelihk yohk ma kuht tuhkweni kac. Mihsenge kuht in kuh in ikacslah tuhkweni lasr, alu fototo lasr ke on 64, on 64 fuhs 1, 2. Wacngihn sramsram in tahfwelah sramsram oreklac tari, ngan tari aollah church ac tawi lasr, in kuh in tahfwelah muhkwena ip luhn kahsruh, oacna kowos liye box se an met uh, tin sen in kuh in kahsruh mukwikwi lowos nuh kwewa, kuht luhlahlfongi mwe suhfal in kuh in ahoslah ke wacngihn uh, na pa inge ma oasr yohrohsr, kuht engan in kuh in sot in wi kuhlwacnsap enenuh lowos nuh kwewa. Oasr pac usr pahngosr se ma mwet lowos fin acn uh orani pac in kuh in kuhlwacnsap orekma lowos nuh kwewa. Taltal koluk ke pa inge ma kuht kwewa kuh in ahkolah, tuh ngan aollah kwewana etawi church in kuh in fahk kuloh ma luhlahp. Sifilpac wetoklac kihtin pacl, sang pacl uh nuh sin sucu uh, elos in ahkkahlwemye ma elos luhngse ahkkahlwemye uh, na round sahflah se, paol mahtuh, paol fuhsr, on soko. Ngan wi kowos nuh kwewa in kuloh kaksakihn God ke moul lasr. Kuloh ke akwuck wo ma el ahkuhtweyac nuh sesr. Fin tiac fuhkah pacl uh, tuh kuht liye fas luhn mwet uh, tuhkweni wowo ma kuht srackna akihlen nuh ke pacl se inge, ahkkahlwemye lah el srackna oasr yohrohsr, el srackna wi kuht in ahkkweye kuht ke sie sin sie lasr ma kuht ahkfahsrye ke pacl se inge. Nga eis pacl uh kuht in lohng sramsram se met uh sin lahp lasr uh, nga sang nuh sel Patrick. Well, kuloh ke pacl luhk uh, wi pacna pain ma oreklac tari ah. Kuloh kaksakihn God ke kuh, el kol kuht, kuht kuh in tuhkweni ke ekuh se inge. Sramsram luhk uh, arlac paht uh. Kuloh ma luhlahp nuh sel.